Viia le Atua. Nahum. If you have your Bible, just turn to the book of Nahum, chapter 1, verse 7. Tusi a le Perofeta o Nauma lona mataupu muamua lona fuaiupu e 7. If you have your Bible with you, just turn to the book of Nahum, Prophet Nahum, chapter 1 and verse 7. Tusi a le Perofeta o Nauma lona mataupu muamua lona fuaiupu e 7. Faafetai i le worship team. Na pau lava le isi faitau tatou te faitau taeao lenei. Just the portion of verse 7 ou te faaaogaina lenei taeao. I would like to use that this morning for my sermon. O lo o agalelei Ieova. The Lord is good. It's very simple. The Lord is good. E lelei le Alii. E lelei le Alii. The Lord is good. Now, have you ever considered that one of the most powerful declaration you can ever make is a very simple one? Faamata e o e mafaufau i le taeao lenei o se tautinoga e sili le ona maoae ma o se tautinoga e ogaoga ma lona malosi i so o se mea, o lou fai mai lea e lelei le Atua. You're not follow with me this morning, you're not follow along. Amen. Have you ever considered that one of the most powerful declaration you can ever make is very simple? The Lord is good. You need to say that. The Lord is good. O se tamai fasi faitau ma e ese lona maualuga ma lona maoae ma lona ogaoga pe a e fai mai i le taeao nei e lelei le Atua. Look at your neighbor and say to your neighbor, God is good. Amen. The atmosphere of heaven will change when you declare God's goodness. Let me repeat that again this morning. The atmosphere of heaven will change when you yourself declare the goodness of God. E mafai ona suia le siosiomaga o le lagi pe a oo ona e faapea i le taeao lenei e lelei lava oe e le Atua. Amen. Imagine this morning you are sitting in the house of the Lord, but you are facing a battle that is a continuous battle that you don't know where it's going to end. Mafaufau le taeao lenei. A o e nofo i totonu o le fale tatalo o le Atua i le taeao lenei, o lo o e nofo a o lo o i ai se mea o lo o faafesagai ma oe, pei o se taua e le o mafai ona i ai sona mutaaga. Problems comes and they will not go. Circumstance of life, you will face them. It seems like it overwhelm you. But when you start saying that the Lord is good, it will change the environment. It will change the atmosphere. Because the goodness of God can change anything before it hits you. Ae le i oo mai se mea ia te oe e mafai e le lelei o le Atua ona faamuta ma suia ma aveesea le mea o lo o fai ma faalavelave i lou olaga, leaga e lelei lava le Atua. That's the battle cry for this time, this moment, and this hour. The battle cry that we as Christians should lift up the banner and start saying, my God is a good God. My God is a good God. That's the battle cry for this time and hour. O le taimi lenei, o le faaleo oe le tulaga o le taua o lo o e i ai, ma faaleo e oe le faaupuga lena, ma e tau atu i tagata o lou Atua e lelei lava ia. Amene. Are you in the house this morning? Now, if you can relate to a feeling, a restriction in the atmosphere, it seems like you cannot, it seems like it ties you down. This word of encouragement is for you. The Lord is good, and his mercy endured forever. Afai o lo o e faalogoina le tulaga o lo o pei o lo o taoama oe i le taeao lenei i se mea mamafa, pe faapena foi ona taumafai sii ae i luga lou ulu a ua leai se faamoemoe. Ou te manao e faalototele oe i le taeao lenei, ina ia e iloa po o le a le mea o lo o faapena ona taumafai e taoama lou tagata i le taeao lenei, ma ua e le mafai ona e lagona ai le lelei o le Atua. Toe faamanatu ai ia oe, sisi ane lava le fua lena i luga. Sisi ane le fua lena i lou faamalama, ma ia e faailoa i tagata o lou Atua, e lelei lou Atua, a o lona alofa e tumau e faavavau, e le faagaeetia. If you're in the house this morning and you are facing some stuff that I don't know what you're going through, it's time for you to lift up the banner. Lift up that banner this morning and say to yourself, my God is a good God. And his love and his mercy endure forever. Come on, someone shout hallelujah. Aua ne i tuuina i lalo o lona viiga. Aua ne i faapena ona tuuina i lalo o lona lelei. Ua oo le taimi tatou te siitia ai i luga le Atua lea. That is the battle cry for this time and this hour. Our God is a good God. His mercy endured forever. O le matou Atua e lelei. O lona alofa e faavavau, e faavavau, e faavavau, e faavavau. It don't matter what the enemy is throwing at you. It don't matter what people saying about you. All that matters is your God is a good God. Te mea tau ia te oe po o a mea tauai mai e le fili iā oe. O a foi faaupuga a tagata e faapena ona tulei mai iā oe. Tau i lou loto le taeao nei, o lou Atua e lelei. I can say that this morning. I can dance this morning, and I can shout this morning, and I can declare this morning, my God is a good God. E mafai ona ou siva i le taeao lenei, e mafai ona ou pati i le taeao lenei, e mafai ona ou alaga i le taeao lenei, ma ou faapea atu, e lelei, e lelei, e lelei lou Atua. Not a moment passed by that my God is not good. Not a second that passed by that my God is not a good God. He's always there. Oh, hallelujah. Encouraging you, uplifting you. My God is a good God. O lou Atua e lelei. Faapena ona ia siitia oe i luga, e ia faamafanafana ia te oe, ma ia faamanuia ia te oe. E le tatau la le taeao nei sii ai lou lima. Just raise your hand to him and say, thank you. You are a good God. Hallelujah. E lelei le Atua, e lelei le Atua, e lelei, e agalelei ia te au. Oh, God is so good. God is so good. Oh, God is so good. He is so good to me. Oh, He took my sin. Oh, He took my sin. He, oh, He's so good to me. Oh, na ia ave a uagasala. Oh, na ia Oh, na ia Now I am free. Now I am free. Oh, now I am free. Oh, now. Oh, he's so good to me. Oh, wa o sa o loto ai nei. Oh, wa o sa o loto ai nei. Oh, wa o sa o. You may be seated. Thank you. A battle cry that helped win an impossible war. O le tagi o lo o faapena ona alaga, ona o le taua e manaomia le faaolatauina ma le faamalosia o e o lo o tau le taua. Amene. Ina ia tatou agai pea i luma. Let's look at Joshua and the children of Israel before they overcome or take over Jericho. O le tala a le Atua, the Lord said to Joshua, "Now march around." Faatamilo. A uma le aso e tasi, toe foi oe i Kilikala. Amene. From Monday to Saturday, mea le na fai. Taamilo. They go march around, not a sound. Just march around. Go back to Gilgal. Now, o Kilikala o le ata lea e mafai ona ta'u mai ia oe. Gilgal is a place where self is dying. O le nofoaga e faapena ona taua le nofoaga e oti ai le tagata, where self is dying. O le nofoaga e ta'u o le nofoaga o le satauro. In other words, this is where the reproach was taking place. God saying, "Now circumcise them, because now I'm removing the reproach of Egypt." Faapena ona peritona i latou ua oo le taimi o te aveese ai le luma o Aikupito. Now imagine oe e ono aso e taamilomilo. No battle cry. Just the Ark of the Covenant. Na o le ato laau o le feagaiga la e taamilo, but not a sound. Amen. Can you imagine the strategy that God has given them, the strategy of war that God has given Joshua? Not a sound, Joshua. But on the seventh day, ina ua oo le aso fitu, they marched seven times. Faataamilo faafitu le ai. And after they marched seven times, there was a battle cry. Sau le leo, faapena ona alagaina le leo o le taua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua ili pu o le aufaitaulaga. The high priest sound the trumpets or they sound the shofar. Ae fai mai ua alalaga like one voice coming out from all the Israelites. They were shouting to the Lord. La ua alalaga Isaraelu i le Atua. Can you imagine what they're saying? Can you imagine what they're shouting? The Lord is good. The Lord is in the battle. He is. Oh, hallelujah. He is our strength and God is our shelter. O ia o le matou malosi, o ia o le matou lafutaga. O ai se tusa ma oe? They were shouting. Amen. And as they were crying out, the battle cry, e fai mai le tala a le Tusi Paia, it came up to the Lord. One voice. Tasi le leo. Tasi le alaga, faatasi ma leo pu. The wall crumbles. Agai i lalo, matautia o pa Ieriko, lalo ua soloi. Mafua i fea? tasi le leo, tasi le agaga, tasi le faamoemoe, e tasi le Atua, e lelei le Atua. Le a le mea na tupu i le afiafi aupito o luga? The Bible say when they were in one accord. Oh, hallelujah. They were in one accord, seeking the face of God. Oh, amen. When they come into one agreement, ua tasi le loto, tasi le manatu, fai mai ua luluina le fale i le paia o le Atua. Aisea? Lele ua afio mai le Atua ona lea, the battle cry. Lale ua alalaga atu tagata i le Alii, e a mai oe i le taeao lenei. Le a le leo na e sau mai tonu ia te oe i le taeao lenei. What voice is coming out from you this morning? As you are sitting in the house of God, we must voice one voice this morning. What is our battle cry? The Lord is good. E lelei le Atua. E faavavau lona alofa. Na me te le alaga i le Atua i le taeao nei. E lelei le Atua. E lelei o ia. Aleluia, aleluia. Afai na malepe pa Ieriko, e malepe mea na alo fai mo faalavelave. If the walls of Jericho can come down when they voice that battle cry to the Lord, whatever circumstance you're facing, it's coming down this morning. It's coming down this morning. It's not your battle, it's his battle. E le o le taua oe, o le taua a le Atua. Come on, come on, alofa tunoa. Te iloa le mea lea e tupu ia te tatou. We're trying to fight the battle. It doesn't belong to you. Our Lord took the battle on Calvary. He won the battle for you. What you're facing now, it's already been done 2,000 years ago. 2000 tausaga mavae, na tio la Iesu ma mea na. Te iloa le mea le pologa ai tatou i le taimi lenei, ua le tau toe pologa ai. Lift your voice unto the Lord and shout unto God. Si e lou leo ma alaga i ai. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai le tala a le Atua ia Iosefatu. This is what God said to King Jehoshaphat. This battle does not belong to you. This is my battle. Amen. So whatever you're facing, the battle you're going through in life, it doesn't belong to you. Amen. Fai mai ia le tala a Sakaria taeao nei, it's not by might, nor by power, but my spirit, say the Lord of hosts. If you know that you know that you know that you are part of this group called Christians, e te iloa ma e malamalama oe o le tagata o lo o i ai le aiga lea. Lo o i ai le aiga lea. E te tamā i le tagata lea. That's your identity. Identify oe ma Keriso, lona uiga e le o sau taua le mea lea, o le taua a ia. Tele Kerisiano o lo o suffer. Tele Kerisiano o lo o struggle. Tele Kerisiano e le o mafai ona saoloto. Amen. The enemy is playing with your mind. The enemy is taking control of everything because you allow him to come in. But the thing is this morning, if you know who you are, your identity belongs to Christ. Oh, amen. Am I talking to someone this morning who understand what I'm saying? Ua ou tautala e se tagata e malamalama i le taeao lenei. Fai mai le tala a le tagata lea, ina ua talanoa Iesu i le matagi ma le afā. When Jesus spoke to the wind and the storm and say, be still. Be still. Ona fai mai la le tagata lea, does the wind have ears? Does the wind or the storm have ears? Faamata e i ai taliga o le afā? Faamata e i ai taliga o le matagi? Yes. Ioe. Amene. Afai e mafai e le matagi ona faalogo, e i ai ona taliga. Afai e mafai e le afā ona faalogo, e i ai ona taliga. O lo o i ai le faafitauli na tulai mai, e i ai ona taliga. Ua oo le taimi e te tu ai ma e tautala i le upu a le Atua, ma e fai le faafitauli lea, ua oo le taimi e te alu ese ai. Come on, come on, come on. It's time to take your stand and stand on the word and say, my God is a good God. Allow your God to deal with your circumstance. Te faataga lou Atua lea lelei ina ia deal ma le faafitauli lea. E le mafai e lou mafaufau, e le mafai e lou poto, e le mafai e lou atamai, e le mafai e ou lima ona e tu atu e tetee mea ia. You cannot overcome this by your strength or by your power or by your wisdom or your knowledge. No, you cannot. Oh, amen. Take a stand this morning. The battle cry for you, church, the Lord is good, and his mercy endured forever. O le tala lea a Iosefatu na fai lona nuu, e lelei le Atua. O le taua a le Atua, e faamaoni le Atua. Alofa tunoa afai na alalaga Isaraelu ma latou pepese lelei i le Atua. Te matau i lou loto i le taeao lenei, o le a le mea lena o lo o fai ma faalavelave? Pese i ai! Pese i ai! Hallelujah. Hallelujah. Come on, declare lelei le Atua. Declare lelei le Atua. Tau i ai e lelei o ia, faavavau lona alofa. Tatou alaala mai lalo, faafetai. Now, a o agai mai le fanauga a Isaraelu, na omai loa lea camp i luma o le Samoa Ula. They camp in front of the Red Sea. It's impossible to cross the Red Sea. Faigata. Ua alalaga tagata ia Mose. E le o se tamai faafitauli le mea lea. Na lea ua alalaga tagata ia Mose. E le i ai ea ni tuugamau i Aikupito e tatau ona matou taoto ma matou feoti ma tanu ai matou. O tulaga ia e oo mai le soifuaga o le tagata. When you face things that you cannot overcome by your own strength, for your own power, you look within yourself, you cannot find the resources. But we forgot one thing. If you are part of the army of the Lord, God is your commander. Afai o ia oe le autau lea, o le Atua o lou taitaiau. Are you hearing me this morning? Amen. O le afio o le Atua ma vaavaai po o le a le isi gaoioiga e gaoioi mai ai Mose. Fai mai tagata Mose, o le oti le mea. Ae fai mai le Atua Mose, fai le nuu, filemu. Filemu ma agai i luma. Keep moving forward. Wow. O le sami. Fai mai lea o le Atua, Ta'u i le nuu o le aso lenei, tou te le toe vaai i Aikupito ia. God is fighting a battle for you. Amen. So whatever you're looking at seems like it's impossible to you. There is no way out. Your God is your way out. O le Atua le auala le i fafo o oe. Fai mai le tagata ua faigata. Amen. Fai mai le tagata e faigata ua le mafai. People say, oh, it's oh, Bishop, that's not, it can't happen. There was a theme that the Sunday school did back, way back, say, don't talk defeat to me. Aua e tautala mai ia te au le faiaina. That was a motto, I think the Sunday school used that in 2015 or 2016. Don't talk defeat to me. Aua ne e talanoa mai ia te au le faiaina. Leaga o lou Atua e le o se Atua faiaina. O fia tausaga o e faaolaina? Fia tausaga o e malamalama i le Atua lea? O le Atua na te faatupuina le mea e le i tupu. O le Atua na te faia le mea fou nei ia. O le Atua na te faia le auala, fai mai le tagata ua leai se auala. O le Atua lena lea e te auauna i ai. Amene. O lona lelei e faavavau, e faavavau, e faavavau, e le o suia. His goodness, His mercy endure forever. Oh, amene, amene, amene. Fai mai le Atua Mose fai e le nuu agai i luma, Aikupito ia, tou te le toe vaai i taeao. Oh, amene. Se mea faigata ia i le Atua ona faia le mea lea? Leai. Leai, o fea oe i ai i le taeao nei? Where are you this morning? Amene. Look at the surrounding. Look at the atmosphere. For my, it's impossible. Fai mai e le mafai. Amene. Fai mai le mafaufau e filosofia e le mafai. Fai mai le mafaufau le tagata poto e le mafai. Fai mai le mafaufau le tagata atamai e faapena e le mafai. Ae fai mai le Atua e i ai se mea e faigata ia te au. Is there anything? E i ai se mea e faigata? Afai mafai e le Atua ona aumai le mana ma aai tagata, afai mafai e le Atua ona faaofu tagata i le 40 tausaga, e leai se ofu na pala, leai se vae na pala, faafefea oe i le taeao lenei. Faafefea oe i le taeao lenei. If God can take care of his people, 3 million. 40 tausaga. So, le a la le mea lea ta te talanoa ai? Farao tu'u mai lo'u nu'u seia matou o. O e osi o le taulage le Atua i le vao. O e leai o Salamo. O e musu lava. O apa mo se fai vavega i le tootoo. Tasi lenei vave tupu mai ai. O ma Isaraelu i totonu o le vai. O Isaraelu o Aikupito Ioe aua e te tofotofo tu'u atu Lo'u ola i le O e lelei ai O e lelei O ona fiafia lea O le E lelei, e lelei, e lelei O e lelei Ioe e lelei Can you imagine when King Jehoshaphat faced the multitude, the Moabites, the Ammonites? Fai mai le tala a le Tusi Paia, pei o le oneone le matafaga le toatele o le autau lea. Ae o le tatalo lea a Iosefatu na ia tatalo ai. Joseph had stand in the court of the house of the Lord, and he lift up his voice and he prayed. Fai mai lana tatalo i le Atua, Le Alii e le o oe ea o lo matou Atua. Aren't you our God? In your word you have said, whenever we face famine, and when the enemies attack us, we will come into your house and we will seek your face and you will hear us from heaven. A oo ina tulai mai le oge ma le faamai, a oo foi ina omai fili faapena ona faaumatia i matou. A o matou omai e sailiili ia te oe i lou fale, e te faafofoga mai ma e tali mai. Amen. O oe o le tama, o oe o le matou Atua, leaga o oe o le tama, o le matou tama o Aperamo, Isaako ma Iakopo. O e sa osi feagaiga ma oe. Viia le Atua. Can you imagine as King Jehoshaphat was praying, and Judah, the whole nation of Judah was standing with the king, tutū faatasi uma le nuu faatasi ma le tupu. They were lifting up their voices unto God. Latou sii ae lo latou leo e tasi i le Atua. Then finally, they heard a word coming from the Lord. Fetalai mai le Atua. Iosefatu ma le nuu o sa i uta. Aua ne i ai se isi e faavaivai se loto. O le taua lenei, e le o se taua a outou. O le taua lenei o le taua a Ieova. Oh, amene. Can you imagine? A o lo o faapena le tatalo o le tagata o le Atua, le tupu, ae sau le tali mai le lagi. What an amazing thing to know when you start seeking the face of God and start calling on the name of the Lord, and the Lord answer you. And the Lord say, why are you worried? Why are you so worried? The battle does not belong to you. The battle is mine. O le taua e le o sau mea, o le taua o le mea aʻu. Tapena lou loto sauni, faapena ona e vaai i le manumalo o le Atua ma ona manuia a taeao. Praise the name of the Lord. Then King Jehoshaphat set aside the worshiper. Tago le tagata o Iosefatu, aumai le auvivii. Oh. Faapea na faafea na fai ni taua faapea. O taua uma e o tagata totoa e muamua. A o le taua lea, e leai ni tagata totoa, o le aufaiviiga. The worshipper, the worshipper, they went before. Oh, hallelujah. The sound of the shofar, the sound of the trumpet, and their voices, they are lifting up to God. O le leo o le shofar, ma le leo o le pū, ma le leo o tagata, ua alalaga i le Atua. Fai mai o se fatu pepese, e lelei Ieova, e faavavau lona alofa. See, the Lord is good, His mercy endureth forever. Alofa tunoa i le taeao lenei. Alofa tunoa i le taeao lenei. Savali i le manumalo. Ola i le manumalo. O le Atua o lou taitai. Our Lord is commander in chief. So worship him and declare his goodness. Tau i ai e lelei o ia. Oh, hallelujah. Afai o i ai se mea o lo o faafesagai ma oe, afai o lo o faapena ona i ai ni faitotoa ua mapunipuni, if there any door shutting to you, to this very moment, it's time for you to get up. and walk up in the front and start shouting to the Lord. Afai e i ai ni faitotoa o tapunipuni ua le matalatala, ua oo le taimi e tu ai i luga ma e siva i luma o le Atua ma e pese i le taeao lenei, e lelei! Oh, hallelujah! Hallelujah. Hallelujah. Amene. Oh, hallelujah. Ina ua fesili le tupu po o ai e muamua. So o se tulaga e faafitauli e tulai mai. It's always a battle cry just to make sure who will go forward ahead in battle. Amen. The tribe of Issachar, o le fanauga a Isakara, o latou ia e aumaia le upu ia Tavita. They're the one who bring the word because they understand the time, the season and the hour. E malamalama i le taimi, le mea e tupu ai ma le gaoioiga e faagaoioi ai. A o le fanauga a Iuta, o tagata faitaua. They will go forth. Amene. O oe le taeao nei, o lo e tū ma lou malamalama, ua manumalo le leona o le ituaiga o Sa Iuta. Christ is a lion of the tribe of Judah. O lo o faaigoa le malumalu lenei o le leona o Sa Iuta. E i ai le mafuaaga na ala ai ona faaigoa ai. Ona o le a? Leaga ua manumalo, o lo o manumalo pea le Alii o le ola. Amene. O le a le ituaiga mea o lo o faafesagai ma oe i le taeao lenei? Whatever you're facing, whatever you're going through, always remember the Lion of Judah has overcome everything. Now let's sing and let's dance and give him all the glory. And honor him this morning because he is the one who overcomes everything. Ia e siva i ai, ma e tatalo i ai, ma e faafetai i ai, ona ua manumalo o ia i le taeao lenei. mai le tasina alo lua tu nei taeao. Reach over and hold someone in the hand, that individual standing next to you. Tama lenei taeao a o matou tutū, o matou loto e faapena ona faanaunau atu ia te oe. O le tatalo le Alii e leai se isi e malamalama seiavagana lou Agaga Paia o lea e faapupula i o matou loto ma faamalamalama i o matou ala. O a faafitauli o lo o faapena ona fetuleni mai, o a foi mea o lo o taumafai le alii o le lalolagi lenei e tapunia ai pe taofia pe vaoia ai la matou auaunaga ia te oe, o le tatalo i lenei taeao, ia faapena ona faalauteleina e oe o matou tagata i lau afio. Help us this morning as we are sitting in your presence. We know we cannot overcome whatever things that comes our way or whatever the enemy is throwing at us. But the power of your Holy Spirit, the infilling that is in us of your Holy Spirit, we are able to overcome whatever the enemy is throwing at us. Strengthen them, encourage them, so they can stand firm in your word, so they can go without any doubt in their hearts that you are a good God and your love is still there and it endures forever. Bless your people this morning as they come to the altar. By faith, they come accepting whatever challenge that comes. They know that you will face those challenges. But this morning, we uplift your mighty name and we declare that you are a good God. O oe a o le Atua lelei. Lenei taeao ia faapena ona matou tautau i lou lelei i taimi uma i o matou tagata. Faailoa ai lou matagofie. Ia e faamanuia mai ou tagata lenei taeao. A matou tuua lenei aso matou te o ma le alaga o le manumalo. Te o ma le fiafia ona o matou loa e leai se mea na te aveesea oe i o matou tagata. Faamanuia mai oe lenei taeao. Matou te faafoi pea lou viiga ia te oe, ona o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene ma amene. Faamanuia se tasi, bless someone. Sauli la mo le tatou faamanatuga lenei taeao.